Pahnihnak Korin ka vun kau ta lai. Pahnihnak Korin a ngan panga a hme hleinga kan dihlak in kan rel ta hna lai. Pahnihnak Korin a ngan panga a hme hleinga. Ready? Mi vial Kha. Fiang tein chimmi cu minung hi kanmah caah nung ti loin kan ca i thi a thaw ṭhami pa ta si ti. Baibal bia a si. A cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah ko seh. Ka fal hna zong ka lawm tuk ka lawm tuk hringhran. Hi bantukin khuia tlamtling ti kaimi le hi kan ṭhut tikah ṭelfung tong lo tein nan nun pem ka zoh tikah hin kan a ṭha tu ti kha ung chim ta ka duh. Hmailei zong ah Khuazing Pathian nih lam in hruai ko hna seh. Tuchun a tlang te rami cungah nawl kan duhmi hna cu Pathian bia hi a ṭhawng. Vai nan kam hin a har deuh. Mana lungthi a thei dih. Thluak te a thla khawh dih mi si. Khatluk a ṭhawngmi bia nih hin na nunnak ka rian ṭuan khawh nakhnga na thinlung te kha vawlei ṭha ah vawlei ṭha ah ser ta ko si chim ka duh. Thlaici cu hling lakah tla, hling nih ngerh. Lampawng ah tla, mi nih an char. Lunglak ah tla, a ṭhang kho lo. Vawlei ṭha tlami thlaici lawng minung nunnak ca santlai sa bantukin tuchun ah hin a thinlung kha Bawipa a cohlang khomi thinlung nei dingah i remh ta ko ti kan no. Na thinlung te kha i remh ta ko, a remh ta ko. Porhlawtnak, romkainak, cungcuannak vialte chia ta law Pathian tuchun thawhṭhan ni ah hin kan nunnak ah zeidah chim ka duh timi ruah bu tein thlacam bu tein thawngṭha hrawm hna usih. Zeicaah nem te kan au cang lai, fak taktak kan au cang lai. Pathian nih amah dawtmi hna cu sualnak palnak kan ha lo ka he tiah a ven hna, he tiah kilkawi hna. Cucaah cu kan nunnak ah hin nangmah nih na tuah khawhmi cu a tlawm tuk e, a tlawm tuk e, a tlawm tuk e. Nangmah naa bawh chung paohpaoh cu thlarau kha a cawl lai lo, a cawl lai lo. Pathian nih kan tuah khawhmi thil hi a tuah bal lo. Ko ṭhan lai. Pathian nih hin nangmah na tuah khawhmi kha a tuah bal lo. Pathian cu na tuah khawh lomi tuahtu Pathian si. Hallelujah! Ca Pathian cu na tuah khawh lomi tuahtu Pathian si. Na tuah khawh tawk na tuah ve ko. Na tuah khawh le Bawipa nangmah si ko seh tiah Bawipa pe ko hna usih, pe ko hna usih. Cucaah mi vialte caah thihnak chan cu minung nih hin kan nu chung vialte hi kanmah ca lawngah rianṭuan ti loin kanmah ca zongah barbecue tuah ti loin kanmah ca lawngah mi kong chim ti loin kanmah ca lawngah he tah ramvai ti loin kanmah ca lawnglawng tiah he tah lengkai loin kan ca i a thi thawṭhanmi pa Khrih ca he nung ko usih ti chim ka duh. Kanmah ca lawnglawng ti khin veiva ba hi tong hlah usih. Bawipa fung ka tong tang lai hi ka tongpi ko mu tiah thla tam ta. Bawipa Facebook Facebook ka zoh tang lai hi ka zohpi ta mu tiah thla thla tam ta. Cu zoh. Zeiruangah Pathian cu na ca a ṭha bik i a ṭha bik khuakhangtu a si. Cucaah cun Jesuh Khrih hi a thawh ṭhan hnu ah a langhnak vialte kan zoh tikah hin thla a cam i a lang. Amah hlam i sin a lang. Atu lio zong bia ka chim lio zong ah hin Bawipa hlammi cu nan bia chim te lai. Bawipa zeidah rel lomi cu bia chim lai lo. Zeiruangah kan tuh ning ti ka zun ko lai. I aho paoh nih mi kip sinah hin thlarau a lang lo. Pathian a lang lo. Fel tein a kawlmi, fel te thla cammi, fel te Baibal relmi, fel te rawlmi sin a lang lengmang Pathian hi. Thla a cam lomi, Baibal a rel lomi a lang bal lo. A lang bal lo. Pathian bia si. Pathian bia si. Si zei ruangah dah tu hla kan sa kha a nung a nung Jesuh Khrih a nung ko bia kan i ruah kan i choti Pathian he bia nan ruah bal maw? Hlaphuahtu pa kha a ling hnga maw? A ling hnga maw? Kan i chokti bia kan i ruah kumna kip ah um ti. Hlaphuahtu pa ling hnga maw lo nau hna? Pathian biathli na thei maw? Na thei maw? Pathian biathli theihnak cu Bible na lawng si ko. Pathian biathli theihnak cu thlacamnak lawng si. Rian na ṭuan lo si ahcun phaisa na hmu lai lo. Ko ṭhan lai. Rian na ṭuan lo si ahcun phaisa na hmu lai lo. Bible rel le thla na cam lo si ahcun thlarau nih bia do ve lai lo. Pakhat pakhat phone pahnih. Pahnih pahnih phone pali kha kha si ko. Cucaah fel te kawlmi le sechi nun a neimi le Bawipa a kawlmi sinah hin Khrih hi a lang tawn i cuticun Jesuh Khrih cu amah hi ka bia hi a zohkhenh kho lai, ka bia nunpi kho lai, ka caah tehte ṭha a si lai timi hi a lang khun. A lang khun. Lamkaltu pahra 11 kha rem hmanh usih. Lamkaltu pahra 11 ah Pathian nih tehte caah a kan thimmi kha ka ruat ṭhan lai. Pathian nih tehte caah kan thimmi kanmah singlong ah khan Pathian nih cun Khrih cu a langhter e ti kha. Lamkaltu pahra 41 ah Pathian nih tehte caah a kan thimmi kanmah sinlong ah hin Pathian nih Khrih cu langhter e a ti. Cucaah unau hna, thihnak in a thawhṭhan hnu ah amah he kan ei ṭi, kan ing ṭi. Pathian bia a si. Tuchun ah hin thlarau he na ding ṭi maw? Na ei ṭi maw? Na kal ṭi maw? Nifatin na nunnak ah Baibal relnak, Baibal rel lo in nikhat hi a luan sual maw? Kor ṭhan te le nikhat chungah hin Baibal rel lo in thlacam lo in a luan sual maw? Rawl ei lai ah thlacam cu thlacam si lo, cu rawl ei si. I lio ah thlacam cu thlacam si lo, ih si. Mah ca rawl ei lo chim lo, i lo chim than a cammi kha thlacam cu si. Ca thla a cami chun ah hin Pathian nih lang caah khan Pathian cu zong vialte kan thei i amah nih Khrih caah tehte ah a thimmi hna chung a lang lengmang e ti. Zia na sin lang ve lo. Thla ka cam lo maw? Zia ka sinah biathli kan thei lo. Thla ka cam thla ka cam lo ta sual maw ti kha khua ka ruat ngai. Thinlung dihlak, thazaang dihlak, fimnak dihlak le ruahnak dihlak in Bawipa he kawl hmanh, kawl hmanh. Nangmah nih na hmu lai lo. Amah nih an hmuh lai. Hallelujah! Amah nih an hmuh lai. Zakia cu amah nih Bawipa hmu lo. Bawipa nih hmuh. Samaria minu cu amah nih Bawipa hmu lo. Bawipa nih hmuh. Kanmah nih Bawipa hmuhnak in amah nih kan hmuh kha biapi deuh a si. Zeiruangah? Bawipa he tonnak ca thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak vialte le hngal dihlak vialte nih a fuh a pami paohpaoh cu Bawipa na tong ti kha chim ka duh caah Thiang Thlarau ṭhawnnak cu thla a cam lang lengmang. Zei ruangah dah Thiang Thlarau nih a kan tong lo? Zei ruangah dah Petro kan thei lo? Thlacam kan ei thang sual maw? Baibal rel kan ei thang sual maw? Baibal rel lo in zeitindah Pathian bia na theih khawh lai? Nangmah fimnak in Pathian hi lungtong khawh si lo. Nangmah thiamlo zong lungtong khawh si lo. Bawipa lungtong ding ahcun zumhnak neih hau. Cu zumhnak cu Baibal ah hmuh si. Thawhṭhan nun nih a chuahpimi cu thawhṭhan nun a chuahpimi cu Khrih ca nun si ti kha Second Korin hleinga panga hleinga Khrih ca nun hi thawhṭhan a si ti in chon ah hin mah ca Khrih ca nun ah ca hin thlen kan hau ta chungle thlennak lo um loin Khrih caah nun khawh a si lo chungle thlennak a langhtertu ding hin sual phun a si chungle thlennak a tong cangmi cu a sual a phuang sual aa phuang kho vialte hi chungle thlennak kan lo kan lo ta a si Zei ruangah vawlei cung ah vialte zoh chungle thlennak a tongmi nih an sual an sual an phuang. Sual aa phuangmi cungah Pathian he Pathian hi rian ṭuan. Sual aa phuangmi hna sinah hin thlarau rian ṭuan. Magdala khuami Magdala khuami Ottawa thlan ma khua cu na phan te ko lai. Magdala khua mu. Magdala khua ah Mary cu um. Mary cu Magdala khua mi si khan Mary Magdalene tiah a min khan sak. Mah cun Magdala khua cu Galilee li nichuahlei a um. Mah nu nih cun Bawipa na ton tikah cun Bawipa nih sining vialte kha a phuanpiak tikah Mary of Magdala cu a sining vialte aa thleng. Aa thleng. Hlan lio i nunnak vialte aa thleng i sualnak a kal tak dinnak kawl cang. Khrih bia nih a nunnak kha kan a kangh. Kan a kangh. Mah ta na ko ta chun ah ka Jeremiah nih Pathian bia cu chim lo in um ko u an ka ti ahcun ka celh lo ee ka celh lo ee ka nunnak Hallelujah. Hallelujah. Pathian bia cu phuang ti hlah, chim ti hlah, an ka ti zong ah ka nunnak ah kang kang i chim chim lo kho lo ee a ti bantukin ulo nau hna thlacamtu hna Baibal reltu hna le rawl umi hna cu Bawipa nih bia ruah peng hna bia ruah peng hna bia ruah peng hna hi vawlei cungah hin Pathian he pehtlaih hi kan lungthli tum saram ko seh chim ka duh. Hi vawlei cung chan tawite kan nu chungah hin Bawipa he pehtlaih hi kan duhnak sang bia ko seh chim ka duh i Magdala khuami Mary cu a thaw ṭhami Jesuh Khrist na ton tikah cun a sining vialte a thleng. Cucaah zumhnak kan timi hi tuahsernak a lang tawng. Tuahsernak aa telmi zumhnak cu zumhnak si lo. A thaw a thawhṭhannak kan zumhnak kha hmuh khawhmi in langhter awk si. Ni chun ah heu le nau hna nangmah thei te bia kan hal tuah lai. A tho ṭhami Khrih caah hin na pawngkam nih nangmah hmuh in Jesuh Khrih an hmu kho maw? Laimi hi ka theih taw te study ka tuah ve tikah hin zu dingmi nih khan zu kong khi an ruah kho ngai ve. Amah mah khi an kom ngai ve. Cun Facebook le nangazi tama pawl nih khin amah nangazi issue khi he te an ceih kho ngai ve. Cu bantukin business pawl nih hin ma cu ṭha, ma cu ṭha. Business nih business he tiah an kom ve. Bible relnak in thlacamnak in caan a pe kholomi nih hin amah amah an kom ve. Cu bantukin thlacammi an kom ve. Bible relmi an kom ve. Thlarau an kom ve. Na kom mi minung zoh in aw na si ka lang ko cu. Na hawikom zoh in bia na ruah ti tomi zoh in aho dah na si ti kha naa theih ko lai, naa theih ko lai. Thlacam pom pe law thla na cam ve ko lai. Baibal ring pom pe law Baibal na ruah hnawh lai man cam ko lai. Kan nang nu te min ka chim lai lo. A phanh nai kum khat sari lo. Ka zo tikah ka zo thlang e te. A kong ka hal duh lo. Nizan ah kong ka hal. Nizan ah je pahra in pangala cheu tiang ro ro thlacam na ra ve. Ka nau ziama hi Laitlang ah ma tluk lo ma Pathian dah bochan. Nunga te na si. Kan zo ten AG o UPC o CAC ni si ko lai e tiah ka ti. Ka pa UPC ka si ka ti. Sana te ne ti kan khua ahcun ka pum bal lo e ti. Hi ka ka phan hnu ah hin ka va pa ka zoh tikah khin ka va pa kha ming chim lo mu. Hi ka phan ka va pa ka zoh tikah khin Pathian Pathian a bochan ning le thla cam ning le a ning le rawl me ka zoh tikah khin automatic bakin ka ka ko e ti. Hallelujah. Ula nau hna na nunnak na zumnak nih zeidah ka cang hna na thla camnak nih zeidah ka cang hna ram han u. Cu kan nu te zan bia sorry bia ka ruah le si ka vapa ka zo ti ah khin ka nun ah ka thlen ko te. Cucaah u le nau hna Pathian he um ti cu Pathian he kal ti cu thla cam cu ro than te lai thaw tha nun cu Khrih ca nun si. Ka ta thaw tha nun cu Khrih ca nun si. Lonau hna cucaah cun kan biakmi kan Pathian nih kan dawt tuk tikah hin thawhṭhan nun kan ti lengmang cu Magdala khuami Mary nunak zoh bu tein midang vialte nih an nunnak le thla bantukin hi Baibal ca timi cu thinak ing i a thawṭhanmi pa caah kan nunnak ca si ti kan nunnak vialte hi Khrih ca si ko ee ti si tiah a thawhṭhannak kan zumhnak kha hmuh khawhmi in ka langhter lawng ah hin tehte ka si lawng ah hin mi vialte nih hin Pathian zum ve lai. Pathian zum ve lai. Zeiruangah thawhṭhan um hlan ah hin thlarau um lo. Thawhṭhan um hlan ah hin mi vialte khuaruah tuah kho lo. Thawhṭhan hnu lawng ah hin teinak um. Thawhṭhan hnu lawng ah hin damnak chuak. Thawhṭhan hnu lawng ah thlarau pek an si. Chun ah hin. Cucaah cun lamkaltu a zultu vialte hna zong kha he tiah Jesuh an tlaih lio ahcun an tli dih kha an tli dih kha. Jesuh an tlaih ahcun an tli dih ko an tli dih ko. A ngaihchiat, a lungre thei, a ning a zak, thiphan an khat. Asinatein thihnak a teitu Jesuh Khrih he an i ton tikah cun ralṭhatnak, ngamnak in an khat dih ko ee. Hallelujah! Zeicah Pathian nih pe an nunnak ah rianṭuan cang cu te. Thlarau nih pei an nunnak ah rianṭuan cu. Pathian nih khuazei va kal u law ka nunpi hna lai. Pathian biakamnak a tling. Cucaah ka dawtmi Khrihfabu hna, Khrih a thih hlan ngaichiat lungkuai a si. A thawhṭhan hnu ahcun lawmhnak, ruahchannak he kan khat. Na thei dih ko, Peter nih voi Khrih ka thei lo tiah a ti. Ruat ko u. Mah cu Peter cu aa sawlphel lengmang, aa sawlphel, aa sawlphel lengmang. Zeiruangah thlarau an i rih lo. Khrih a thawhṭhan rih lo. Sihmanhsehlaw thihnak teitu, sualnak teitu Khrih a vun thawhṭhan tikah Peter he an ton tikah cun zeidah Peter nih hmu hmasa Bawipa misual ka si tiah a ti. Pathian he aa tongmi cu misual ka si an ti dih. Misual ka si, mi tlamtling lo ka si, mi cham ka si, ne ti hlan lo poh cu thlarau ra rih lo. Thlarau ngei lo in Pathian ka lawmhter kho lai lo. Cucaah thlarau nei lomi cu Pathian fa si lo ee. Rom pria fiang te kan hmuh. Cucaah Peter cu a tho ṭhami Khrih he an i ton hnu ahcun ngam lo mi ngei ti lo. Khrih caah hin zeizong ngam dih. Khrih caah ralkap ṭha a cang. Pathian bia nih chungle thlennak Pathian bia nih chungle thlennak a vun pek tikah cun Peter cu aho Khrih caah hohmanh timi nei lo. U le nau hna, nang le kei te Khrih min in Khrih thawng in zeizong vialte kan tei kho ve ko dakaw, kan tei kho ve ko dakaw. Khrih min in zeipoh kan kan tuah kho ve ko dakaw. Zan thum chung kan sa hna kan sa te nih an kan cawnpiak dih cang, an kan cawnpiak dih cang. An chimmi cu kanmah rian chim a si, nanmah rian tuah awk si ti khan chim an chim cang ko. Cucaah u le nau hna, zan chim kha Jesuh Khrih min i khai ni na te kho lo maw kan ti kha mu. Jesuh Khrih min i zu na te kho lo maw? Jesuh Khrih min in Satan na te kho lo maw? Jesuh Khrih min in Bible na kho lo maw? Jesuh Khrih min in thlacam kho lo maw? Kha. Zia Jesuh Khrih min pe kan tuah lai cu. Zei kan tuah lai cu? Nangmah min si lai lo, nangmah ṭhawn si lai lo, nangmah thil si lai lo, thlarau ṭhawn si lai. Hallelujah! Lo nau hna cucaah Peter cu Jesuh Khrih ton tikah cun a sining vialte aa thleng. Thiang Thlarau nih ṭhawnnak a pek hna i Peter a Paul he a tho ṭhami Khrih he aa na ton hnu lawngah hin dam khawhnak lasawn hmuh nawl ṭhan lai. A tho ṭhami Khrih nih a nunnak rian ṭuan tikah cun Peter nih Dorcas hoi te damter. A zawmi tam tuk mi an rak an rak hna i Paul le Peter cu caan a nei lo caah khan kha si le kan pua te tu hi tong hna selaw pua an pek hna. Paul pua a tongmi vialte an dam dih. U le nau hna, tuchun ah hin sualnak nih hin sorry tuchun ah chim ka duhmi cu hi bantuk Peter le Paul thlennak nun a chuahtertu cu a tho thami Khrih kha si. Peter sinah rianṭuan kho bantukin nangmah lakip ah cun rianṭuan kho ve ko ti ka zum bak. Paul sinah rianṭuan kho bantukin ka zum ve. Zeiruangah thlarau theitlai pakua um. Thlarau laksawng pakua um ve. Cu thlarau laksawng hi kan hmu cio kan hmu cio ko. Fimnak, zumnak, a chun nan fim ngai te na fim ngai te. Na fim tuk nak ah hin kan i tluk hna lo. A cheu cu hngalnak, hngal nan nan hngal kho ning kan tluk hna lo. A cheu cu damtertu an si. A cheu cu sermon a pek hna. Thawngṭha chim khawhnak a pek hna. A cheu cu thleidan thiamnak a pek hna. Thlarau nih mu. Thleidan thiamnak a pek hna. A cheu cu holh thei lo a pek hna. A cheu cu holh thei le khawhnak a pek hna. Cu thlarau theitlai Nan el lo hmanh ah hin thlarau laksawng cu kan co dih ko dakaw. Mah tu kha kan hmang maw ti kha si. Kan hmang maw ti kha si. Tu hai hin u le nau hna cucaah cun thihnak a teitu Jesuh Khrih a zultu vialte zeitluk in an dah chia zong ah khan Khrih he an ton hnu ahcun zeizong vialte ah teitu a si bantukin lamkaltu vialte hna kha anmah caah an nung ti lo. Khrih caah nung cang. Na hawikom kha aw le popo kha Khrih caah nung cang ti ta hna u. Aw le popo kha. Tong pau tong pau te khin. Thank you. A thawhṭhan hnu ah hin sualnak nih a thawhṭhan hnu ah hin Pathian nih hin Khrih nih hin a thawhṭhan hnu ah hin hnulei ca pakhat hmanh a ruat ti lo. A ruat lo. Peter Puthupun nih kha Peter sualnak kha kawl ti lo. Peter palhnak kawl ti lo. Aho pan ama kawl lo. Hmalei tu zau. Sualnak chungah nun chung popo cu a lal lio ah kum hra ma kan si e. He te na zai peng ko lai. Ko than lai. Thiang Thlarau umpi lo mi, thaw than ne lo mi cu a lo cu khan an boi ngai lai, an boi ngai lai, an boi ngai lai. A lo cu na boi sia cun oh ke thlarau ni pei kan nunnak rian tuan lo hi te hnga tuah ding si. Zeiruangah thlarau nih cun a lo mi khi a tuaktan lo. Paul nih ti kha hnu le thil kha phil ka zuam i hmailei thil tu kha ka cuanh e ti. Hallelujah. Ni chun ah u nau hna a lo cemi ah aho nih cu e kha e bi e zeden timi kha phil ko. Tu thawk i hmai kal. Bawipa nih an umpi lai. Cucaah cun thawhṭhan nun le thlarau nun nih hin a luan ciami kong pakhat hmanh kha a chim ti lai lo. A ra laimi khua kan cuan. Cucaah cun thawhṭhan nun timi cu chungle thlennak si. Chungle thlennak si. Angki thlen si lo mu, chungle thlennak si. A pahnihnak thawhṭhan nun kan timi cu Khrihta nun si kan ti bantukin Khrihta nunnak ah hin biapi simi cu thlarau ca ser ser si. Thlarau ca ser si. Thla a cammi nih a cam lomi a ser hna. Baibal relmi nih rel lomi rel lomi a ser hna. Cucaah cun Jesuh Khrih zum ko ṭung i thlarau ṭhawnnak a ngei rih lomi he tiah a pum lengmang ko ṭung i khamhfiannak ngei lomi he tiah thira chu kha chia lengmang ko ṭung i thira chu kha thluachuah co lomi kan pa nih ka pa au mah hi kan bu ka zawt tiah mu mi chim lo kan pa nih kan bu ka zawt te khan cheuhra cheukhat a cheu mi an um ka ti Cheuhra chu ka chelo mai mu ti cheuhra ah cheu chu chia ka ti cu ka thei bal ma bia cu chi sala cheuhra ah cheu cheu. Ka thei ka cun ka pem lo cu. Cha cheuhra chukhat chelo ati. Cheuhra cheu chun chia ti. Cheu cheu. Na fiang ma? Oh, kha nan fiang maw? Ma ta tu ke cheuhra ah cheu cheu. Kan chia sual maw ti he ka phang ngai tong tu he. Ka phang ngai cang. Ka phang ngai te. Te ta lo nau na te chena hin. Lawmhnak le thangthat nun a ngei lomi hna caah thlarau sernak cu thawhṭhan nun a chuahmi si. Kan pu Cleopas Cleopas cu mifim a si, cathiam a si. Zeizong vialte hngal duh ve. Cutikah Jerusalem i an tuahternak vialte ka theih dih ve. Ee, Jesuh Khrih cu an ruah ning in a si lo tikah ngaichia ngai in Amos khua a kal. Amos khua a kal pa ah khan Cleopas Cleopas le hoi cu an ro lengmang. Te ko seh, ke te ko seh. Amos khua an phan lai ah Khrih na tong. A tho tha mi khren an ton tikah cun a nunnak kha mi kang kang. Pathian bia hi ka hmang timi hman tuk e, hman tuk e. Pathian bia cu ka hmang taktak e. A hmang e. Cucaah mah cu Amos ah rogari cang lai tam tu le khan Jesuh nih he cu an tong ko. Cu tikah Amos an riak maw? Riak hlah. Jerusalem khua i Khrih a tho ṭhan tiah zulmi vialte sinah thawngṭha chim ah khan zamting khuamang an kal ko kha. Thlarau nih na nunnak ah bia chim si ahcun aw u le nau hna ho po sinah hin na kal lai caah cuticun Jerusalem ah Cleopas le hoi cu missionary an ṭuan ee ti si. Khrihfabu hna Khrih he i ton cu chunglei thlenak si. Chunglei thlenak si. Marko Joel nih nam puan kha si loin nan thinlung kha thlek u law a ti. A thinlung a thlekmi hi Bawipa nih a hman hna. A thinlung a thlek mi sinah hin Bawipa a phon tawn caah kan pu Zakia zong misual a si. Mipal a si. Aw po nih congoimi si. Sihmanhsehlaw Zakia cu mirum pa cu mifim pa cu zeitluk hmanh in a rum zongah khan Jesuh he an ton tikah cun a nunnak vialte a thleng. Hallelujah. Ula nau hna Zakia nakin tuhin na fel deuh ko. Order phasan hlen bal hna. Zakia nakin na fel deuh ko. Zakia hmanh nih khamnak hmu se ahcun Zakia hmanh nih thia thawṭa hmu se ahcun zian mu kho ve lai lo. Hallelujah. Mata thawṭhan nun cu chungle thlenak si. Chungle thlenak si. Cucaah cun Zakia cu a nehchami vialte ka chim te lo. Zakia rumnak vialte cu Bawipa ca pek ko. Cucaah cun cheuhra cheucheu a chami vialte zong hi khuaruah kan hong ko ti hi khua khuaruah te ngai. Lamkal tu vialte hna zong kha thawṭhan nun an nei hlan ahcun phaisa an tho ti um bal lo. Bal caah rual ṭhan lai. Lamkal tu vialte hna zong kha thawṭhan nun Khrih he an i ton hlan lo paoh kha cu thawhlawm an chia e ti um bal lo. Sihmanhsehlaw thawṭhan thawṭhan nu a ngeimi Khrih an i ton tikah lamkaltu vialte le khuami vialte hna cu an ngaihchiat kha an napi hna i zeizong vialte kha an hrawm tawn ee ti caah thawṭhan nun cu chungle thlenak si thawṭhan nun cu Khrih ca nung si Khrih ca nungmi cu dawtnak, zaangfahnak, zawnruahnak, pehchannak he an nunnak an nunnak nih hruai tawn hna. Tulio Khrihfa nun ka zoh tikah keimah tel chin thlacammi, Baibal relmi, Bawipa a hlammi a tam deuh deuh um kan hau cang ko. Zeiruangah vawlei hi a sual chin lengmang, vawlei a par chin lengmang. Kamah Nokia kan hmamsa Nokia nan thei thei ve hlah Nokia kan ram ham bal. Atu cu Nokia na tha deuh tu mi Apple phung kan hman cio i cu tikah sualnak hi a kar kho nan kar khawh ning hi. Cucaah cun minung nih timi cu mah telephone hi Satan si ko lai ka ti. Satan si ko lai ti. Zeicah cun rul nih pei apple ka ei te hna le a cheu kha mah te hi Satan si ko lai ee. Nan fung kha zo nan fung kha zo ta hmanh u. Mah te ei mi te ma si ko lai ee ti. Khua ka ruah te ngai ke kha. Cucaah pum chungah hin telephone kha biakinn ah lupi duh hlah u. Na motor check ko. Again, pum chungah hin na phone kha ka lupi duh hlah please. Motor chung chia ko. Hi ka ho ma dong nih thinunnak ah an ka chawn lai lo. An ka chawn lai lo. A chu cu thongra chim pah, phungzo pah, thongra chim pah. Ulanau hna, as long as, oh sorry, telephone hi de chu na lu chung pa po cu na thlarau kha a thiang lai lo. A thiang lai lo. Khakha thlacamnak thlacamnak a lang. Khakha thlarau fa nih lang. Mah ta zeidah motor thun chiah ko lo zeidah sual. Zeidah sual. Tulio Khrihfabu nih herhmi cu thlacamnak inn caan pe khomi, Bible caan pe khomi le rawhnak in caan pe khomi hi kan Khrihfabu nih a herh hringhran ko ti kha ka hmuh caah pahnihnak Korin a hme pali a hme sorry pahnihnak Korin a ngam pali a hme hleli ahcun Bawipa Jesuh nunnak ah a thawtertu Pathian nih kannih zong hi Jesuh sinah cun a kan thawhter ve lai ee ti. Hallelujah. Ka lo ṭhan ta lai. Bawipa Jesuh Khrih nunnak a thawhtertu Pathian nih hin kanmah zong hi Jesuh sinah cun a kan thawhter ko lai ee ti. Jesuh he kan lengṭi lai. Jesuh he lengṭi lio ah thlarau bia ruah lio ah fung khi a hau hrim lo ee, hau lo ee, hau lo. Lo ṭhan lai. Hika chungah hin fung lu fung fung lu pi popo cu na thinlung kha something wrong lai. Cucaah cun donghnak chung ka duhmi cu Khrihfa kan hrampi hi biaknak si lo. Lo ṭhan lai. Khrihfa kan hrampi biaknak si lo. Khrihfa kan hram hi Khrihfabu zong si lo. Sile zei si kun? Khrihfa kan hrampi cu Khrihfa ka zumhnak cu thawhṭhannak a si. Thawhṭhannak um hlah sehlaw Khrih kan he lai lo. Thawhṭhannak um hlah sehlaw thlarau kan he lai lo. Thawhṭhan um hlah sehlaw sawra thiam zong kan ho lai lo. Thawhṭhan um hlah sehlaw Khrih kong zong chim lai chim hau lai lo. Mah caah cun kanmah vialte cu thawhṭhan nun a neimi kan si. Hallelujah! Thawhṭhan nun kan neimi kan si. Mah cun thawhṭhan nun neimi nih hin thawhṭhan nun lungput nei ko usih. Nei ko usih. Susi tava pawl nih khan susi lungput nei ve ko hna seh. He susi dawh chungah khan nei ve ko hna seh. Mah ca thawhṭhan nu neimi nih cun thawhṭhan nu a neimi lungput, ziaza, Baibal rel, thlacam, Baibal rel, thlacam, Baibal rel, thlacam, thlarau sawm ko hna usih. Chim ka duh. Mi vialte ca a thihnak chan cu minung nih hin a nun chungah a nun chungah amah ca lawngah nung ti loin amah ruangah a thi i a tho ṭhanmi pa Khrih ca a si ti bantukin na kei le hna kha na kei le hna kha van tong ta hna u na kei le kha Khrih ca nung cang ti ta. Paul Paul nih a nungmi Paul nih timi cu a nungmi hi keimah ka si ti lo ee ka chung ummi Khrih tu si deuh ee a ti bantukin u le nau hna thawhṭhan nun cu Khrih ca nun si. Thawhṭhan nun cu thlacam nun si. Thlennak nun si. Thawhṭhan nun cu thlarau tlau ca sernak si. Thawhṭhan nun cu lawmhnak si. Nan ke nan nan aw lei kha nan tong ta hna u. Thawhṭhan nun cu Baibal a si. Thawhṭhan nun cu thlacam a si. Unau hna, thawhṭhan nun cu Pa Pathian duhnak tuah a si. Chun ah hin Bawipa Bawipa a ka timi paoh nih vancung ah phan a si lo ee ti. Pa Pathian duhnak a tuah mi lawng vancung ah phan lai ti. Ma thawhṭhan nun cu chunglei thlennak si i thawhṭhan nun cu Khrih ca nun si i thawhṭhan nun cu Pa Pathian duhnak tuah si. Bawipa nih thluachuah pe hram seh.